Oras Maria kadamang do dainang na hinaholongan at pen dohot dang itus. Disaratiki madonoko bulan minggu-minggu at penon tuksihol rohakku naing mamalutep tape recorderi. Alani hudiori ma kakaset do CD asadong putaron. Terbengau ma CD ni amata Charles Hutagalung bope dang maung bela pakna. Sang sidonia rohakku boido eoron ni eor rite pionin na rohakku ala huberek saherana kawedo kualitas ni CD. Alani adonggo arina boido bongot CD tu eor ri tepi jala dukutidos manigor makuling ma suara ni musik nangon-nangon jala haruar ma suara ni amata Charles Hutagalung nama saya labok nak pesingil nama dok ya Tuhanku penebusku kau datang untuk dunia kau rela disalibkan demi umat manusia maningor manginongi marohaku mangingot hata nama dokon demi umat manusia kau rela disalibkan. Om masadara sitidang ini bahasa ni debata bisa luhut jolma na tinopanay na didok grace di hata Inggris manang asini roha na pulis ya debata pola di leon pola tersilang anak nai humokop jolmai alay buaro manota majakon hapaluaon ni tuhata Jesus dihita boharo manota majakoni boharo baino ta makaholongi jolma maruta ko sahita holam makaholongi jolma ikosongonido daong dang ikosongoni dang itu si songon namar pice rupani molo maruta kosa dongan baima balosna dak songoni molo di bai jolma na denga tuiba dang ikosongoni baeno dos dak songon nama pice itus dang itu si taula mana boy ulota bohape akan adenga tabai tu jolma dangai kosongoni tong jalota baloson di dongan tuhita dang itu si asa tadahi tanong argadi hokop alani di minggu apenon tauji mamaka holoni dongan ita minaboy ay masay argado hita di hokop marhite na tarsilang ibana songon hataridani holong ni debata, bahasa ni debata, grace na idok nai, holan asini rohana sabindo. Awal binar siagian, sian huta batu moror, anuain di dolo ni gereja HKBP Sion, batu moror, resort pardonguan nauli sitorang di desa Dalihan Natolu, kecamatan Silain, di Pak Nidolok surungan naulion waeng. Albinar siagian, sarito na maripola doho intermeso sabi. Horas marihita.